den contexto di comercio, contexto di hacimento di negoshi. No nos no ta wak atras pero nos ke traha un fundeshi mas solido pa loke ku ta bin pa Aruba. Mi ta kere nos tur a ervaar kiko pandemia hasi ku nos, ku vooral ku small business. E SME's nan, e small medium enterprises nan di Aruba ta e di dos fundeshi di nos di nos economia despues di turismo. Mi ta kere mayoria di trabou, wages nan, salario nan ta bin di di e sector aki. Pues mi ta kere pa nos traha na un un ecosistema mas resiliente, un tipo di programanan asina aki ta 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 gewoon un must. Tesla mi ta kere bo tambe sa rond mundu, na Merka, na Europa, incubators nan ta programanan standaard ku prome ku bo ke kuminsa un kompania ku bo ta pasa dor di dje. I ya, e nos a nos a bin kuné na Aruba i nos ta kla p'e, nos ta kla pa risibí startups, nos ta kla pa risibí scale-ups. Si mi por konta un tiki di e diferensia di startups i scale-ups, startups ta ora ku sea bo tin un idea ku un kompania. Anto you don't know where to go, you don't know where to start. Hopi biaha nos ta bon den loke nos ta hasi, pero tur e otro aspectonan di hasimentu di negoshi nos no por, tin tur nos no por tur cos. Bo tin di tene cuenta cu administracion, cu cosnan legal, cu fiscal, marketing en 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 financial forecasting en en al tur tur eseinan cu ta kom erbij kijken. Anto Hopi bia nos no tin ni di tempo pa pasa dor di eseinan pasobra bo kor ta hasi ta hasi duna traha bo produkto duna bo servisio and that's it. Anto mi ta kere ora programanan asina aki ta hopi nesesario pa nos nos krea un fundashon hopi mas fuerte pa e e e grupo di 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 entrepreneursnan aki na Aruba. Anto e programa aki e ta bai duna ayudo dus manera pa bisa e no ta fasil. Dus si bo ta bai kuminsá ku un startup bo mester e ayudo di mane bo sa bo bo finances, e marketing, boso ta ofresé e e help aki? Sigur, e ta bo ta drenta di un trayektoria ta kuminsá nos tin fase un i fase dos, bo ta drenta den e promé fase unda ku bo ta sign up, bo ta riba nos website oostaddosheng dot com, bo ta registrá, bo ta pone bo bo informashonnan, bo idea, si bo tin un business plan bo ta bo ta upload, nos ta revisá tur kos i si bo ta. Bin bo ta come in aanmerking e ora bo ta bo ta drenta den e programa. E ta un programa di tres luna e prome fase. Djina nos tin diferente, nos tin un curriculum cu ta consisti di dies topic. Bou di cada topic nos tin trainings, workshops, events cu ta cay bou di topic. Por ehempel nos ta cuminsa cu introduction to entrepreneurship, nos tin refining your business idea, nos tin marketing, nos tin financial. Anto den cada un tin diferente lesnan cu bo ta bay volg. Mi tin di bisa e ta un trayectoria di tres luna hopi intensivo, dus manera un incubator, dus bo ta periodo hopi intensief ku bo ta bai haya bo les tur dia, anochi, atardi pa anochi, weekend, bo tin bo workshopsnan, bo ta netwerk ku tur e personanan tambe ku ta ku ta forma parti di dje, bo ta haya bo mentor, dus kada partisipante lo risibi nan mentor i bo ta partisipando. Dus na final di e programa di tres luna bo tin bo pitch ku bo ta bo ta partisipá. Anto esaki ta e parti great unda ku bo tin oportunidat di gana 10,000 florin pa kada kategoria. Dus zowel start-up bo por gana 10,000 florin i pa e kategoria di scale-up bo por gana 10,000 florin tambe. Dus total na 20,000 florin nos ta dunando. Nos ta trahando na mas premionan adishonal. Mi tin di bisa ku nos tin koperashon di di mas di 31 facilitators, komo tanto lokal i internashonal, for di rekursonan di di Universidat di Aruba, for di vèld, dus werkveld mes, ekspertnan ku tin añasnan di eksperensia, partnersnan di Kamara di Komersio, di Impact Hub ku ku ta kolaborando boluntariamente pa e programa akinan. Nos tin nos ta bai tin eventsnan tambe un digital event ku nos tin dos speakersnan mi nos nos por menshoná ainda. Mi por bisa si ku un ku ta bin den industria di fintech na Canada ku ku ta bin Aruba nos tin un otro grandi tambe ku nos ta nos ta bai trese. Dus it's going to be something grandi amazing ku tur ku e meta pa nos support nos entrepreneursnan na Aruba. Anto ki dia esaki lo kuminsá anto kiko ta kosta? Mi ta kere su Ellen ta por papia Sí, di dus esei? e ko di nos banda tambe prome ku tur kos naturalmente pa Kamara di Komersio ta hopi e ta un plaser pa partisipá na e programa aki. Nos tambe ta hasi hopi pa yuda komersiantenan, tur persona ku tin un idea i en bèrdat manera Mary Ann a menshoná e ta un e no ta fásil i hopi biaha en bèrdat e persona ta ta bon den su vak pero e falta e loke ta loke ta parti di e ekipahe pa por manage bo negoshi. Dus ki mihó manera i ki manera mas bunita pa konmemorá e doshen aña di Oranjestad. Dus e ta un plaser pa partisipá na e programa aki. Di nos banda tambe nos ta asistí ku informashon ku nos por brinda, ku e guia. Manera Marianne a menshoná, mentors ta konsistí di top entrepreneurs di Aruba ku ta bai duna tur nan guia, dediká ora nan oranan na e partisipantenan pa por guia nan ku e proseso. E programa ta kuminsá dia uno di juli ofisialmente ku un opening. E ta un periodo kompleto di mas o ménos sigur un tres luna i e kosto pa esaki ta 350 florin pa startups i 500 florin pa scale-ups. E ta un investment sigur balioso, mi por bisa esei, e no ta e ta bal la pena. Dus nos ta nos ta invitá un i tur ku tin e interes, e gana, e idea ku no a konkretisá ainda pa por hasi uso, probechá di e oportunidat aki ku no ta pasa hopi, pero manera mi a menshoná bo por probechá di esaki, bo ta bai risibí guia, e ta totalmente diferente na momento ku bo tin guia di manera mi a menshoná top entrepreneurs di nos mes ku t'ei pa bo i na lugá ku bo ta hasiendo ful bo so. Ok. I tin un edat ku ta mará na esaki? 18 aña pa riba nos ta i ya, sky is the limit. Sky is the limit. Si hende tin kompania kaba dus nan por bai. Sí, sí. Dus ma nos tin startups i nos tin scale-ups. Dus startups en bo si bo tin idea òf bo tin entre un pa dos aña ku bo kompania bo ta kai bou startups. Mas ku esei ora ya bo ta bira un scale-up pasobra ya bo tin bo tin un par di aña den operashon kaba anto e ora bo ta pasa den un soortgelijk trayektoria ku startups pero kisas tin algun trainingsnan ku ta un tiki diferente ku ku ta kubri otro topikonan pa scale-ups. Kiko ta e problema mas grandi ku bo ta kere ku mayoria di kompanianan ku ta kuminsá nan ta habri i despues nan ta sera bek pasobra nan no a logra esaki? Nan no ta konosé loke ta e por ta e gastunan ku nan tin, nan no tin sufisiente òf nan no sa ni tin bia ni e kòst prijs di loke nan ta bendiendo. Eksakto. Wak tin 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 diferente mi ta kere su Ellen tambe por papia hopi di esei. Sosiedat òf social media tambe ta un faktor hopi grandi. Nan ta bende un persepshon hopi robes di kiko ta entrepreneurship, kiko ta ta ta. Hasimentu di negoshi ku e ta un bida luhoso i e ta e ta alles behalve esei. E ta hard work, tin ora mas ku un trabou di ocho pa sinku. E ta sakrifisio, e ta e ta investment di bo mes i esei ta un parti di dje. Risk. E e risikonan tambe, risiko pa pèrdè plaka, bo sa prepará pa esei tambe i i tambe failure. Ku ku entrepreneurship no ta un biaha baba hasié anto bo ta kla no e ta e ta kai lanta bèk kai lanta bèk i i e e resiliensia resi pa bo sigui no i di otro banda mi ta kere e falta di planning tambe di di realmente tin un business plan tin un financial plan i sa what it takes pa pa bo traha ku meta dus bo no por djis ok mi tin un idea ok ban nos nos ta bai inscribi na Camara di Comercio anto nos ta wak kiko ta bai kiko kiko ta pasa no bo tin di traha ku bo planning bo tin di traha ku forecasting bo tin di tin bo metanan dus whatever ku ku bo bin kuné bo mester ta strategicamente prepara pa ku esei mi no sa si su Ellen. Sí esei mes e preparashon foral nos ta wak esei hopi hopi e falta di preparashon Nos ta comprende cu na momento cu bo tin bo idea, bo ta excited to get started y esey ta loke cu ta pasa, e excitement pa cuminsa di biaha, pero no ta no tin e conocemento ainda di di locual cu ta e pasonan tambe, e cierto kisas volgorde di haci e proceduranan, por ehempel tin biaha un persona crea logo, haci printing, haci designs, tur esey na momento yega na Camara di Comercio por ehempel bo nomber no ta aproba, hoe ga je daarmee om, bo sa? Dus esey ta locual cu sigur nos ta. Pone hopi énfasis riba dje. Make sure pa bo tin bo business plan. Nos mes por ehempel no ta pidi bo e no ta un rekisito pa bo entrega, pero semper tin un business plan, always have in writing e kon bo ta bay traha y y kon bo ta planea ki ken ta bay ta bo mercado, bo haci analisis, tin tin e demanda pa bo producto of servicio. Dus e preparacion nos ta wak cu ta echt un un aspecto hopi importante unda cu toch ta ta fail of no ta duna e debido atencion. Y ta yega habri negoshi, cuminsa y y na caminda ta e ta bira un poco fastioso. Dus pa esnan cu kier esaki lo ta bon pa nan tambe ta e ora den evento. Claro. Nan forma parti tambe Nan di forma proyecto. parti di dje. Nos tin cursonan di market research, test feasibility, financial planning, haci calculacion di prijs di bo producto of servicio. Dus tur aspecto di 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 cu cu ta importante bo ta bay haya den e programa aki nan. Anto e programa e ta bay ta tur dia bo ta bay tin un workshop, les of algo of? E ta varia. Dus nos tin simannan cu depende e e topico, nos tin simannan cu bo ta tur dia bezig, pero tin tin otro simannan cu ta un otro topico cu bo ta skip un dia of bo ta bo tin di bin weekend. Dus e ta e ta e ta varia, e ta hopi varia. Pero Unda bo por haña mas informacion? Subi riba nos website oostaddosheng dot com, dus oostaddosheng dot com, bo ta haya tur informacion. Tambe bo por acudi riba nos whatsapp line cu ta 592 7007. Nos nos team na Impact Hub ta ta cla pa pa contesta tur tur pregunta. Bo por acudi tambe na Camara di Comercio, pidi pa su Ellen, ta ta duna bo tur informacion. Mi tin di tuma un rato pa gradisí nos partnersnan. Mi ta kere e e e e kolaborashon aki ta un kolaborashon hopi hopi signifikante unda ku nos a uni ku gobièrnu, ku universidat i Kámara di Komersio. Dus tur e sektornan aki ta uniendo i trahando pa esaki. Mi tin di gradisí tambe nos sponsorsnan, pasobra sin nan this would not be possible. Dus mi ta kuminsá na nos sponsornan prinsipal ku ta Web Aruba NV, ku Setar NV, tambe Aruba Tourism Authority, tuma mi lista, VNO, AHATA, Blue Aruba, IBS, Bold Biz y Credits cu danki na nan esaki ta un realidad. Tremendo. Well, mi kier agradeci boso tambe pa e entrevista di awe tambe y cu por a yuda nos tambe pa sa un tiki mas y y busca formanan tambe pa mehora tambe e nos negoshi. Dus esaki ta tremendo. Dus mi ta haña hopi bon mes ku ku ta bin ku algu asina i ku mi ta bisando atrobe selebrando e Oranjestad doshen. Dus esaki ta hopi bon inisiativa. Sí, danki Alex, danki Tessely pa boso tempo. Mi sa ku boso ta druk. Boso tambe. Mi ta enjoy boso animo riba e djabièrnè aki ku ta alegrá nos dia. Thank you. Danki.